Urugamba twatanguje twise wa kabiri w'urwatsi rubisi rurabandanya rwo gusaba ubutungane kuri mugenzi wacu Bob Rugurika. Ubu yarekuwe ivy'agateganyo, twe tukabona ko atacobandanya ari gifata ko yorekugwa burundu, kuko yariko arondera ukuri, nico kimwe mbere na Claver Mbonimpa. Hama kandi tukabandanya dusaba kwa kuri ukuri kuri kwigandagurwa ry'ababikira bo bagandagurirwa kuri paroisse Kamenge, Lucia, Olga na Bernadette. Tukagira tuti turacakeneye n'ubu butungane. Mukibuka ko mu ndwi iheze twandikiye umushikiranganje ajejwe ubutungane ko boshiraho umugwi wigenga wo kugira amatohoza, kugira ngo koko hamenyekane abakoze ubwo bubisha, mbere baheze batabwe imbere y'intahe, intahe bakubite mu gahanga, gutyo ukuri kumenyekane, hanyuma ukuri kube ukuri n'ubutungane kuri abo babikira bagandaguwe, kuko nukuri n'ubutungane burindiriwe n'abantu benshi, burindiriwe n'abanyagihugu mu Burundi, na cane cane abari muri Eklezia Katolika, eka mbere na cane cane abari muri rya muryango w'aba Xaveriano, bajya babikiri bari basanzwe bavamwo, eka mbere n'amakungu duhereye ku gihugu c'Ubutaliyano bari basanzwe bavamwo, eka mbere n'ishirahamwe ry'abanyaburaya igihugu c'Ubutaliyano gisanzwe kirimwo. Nuko rero twe tuzobandanya dusaba. Twarabahaye umwanya kugira ngo koko bige ico twabasavye co gushiraho uwo mugwi. Turarindiriye n'ubu ko uyo mugwi uhaja, kugira ngo koko uko kuri kumenyekane. Urugamba rero tuzorubandanya gushikaho uko kuri kuzoboneka, gushikaho ubwo butungane tuzobushikira. Tukabandanya dusaba rero yuko nk'uko umunsi twawiciri umunsi wa kabiri twawitiriye umunsi w'urwatsi rubisi, tukabandanya dusaba abo bose bashigikiye uru rugamba turimwo ko bo kwambara impuzu zirimwo urwatsi rubisi, kugira ngo koko tubandanye twerekana ko dukeneye ubwo butungane, dukeneye uko kuri.